Ay mo lolo. Ay mo lolo. Ayun naman si tita. Lolo. Hello. Lolo. Ay mo lolo. Eh si lolo. Oh. Sabi mo. Ayun si lolo. Si lolo. Ayun si lolo. Lolo. Ayun, sabi mo, hello, lolo, dali. Hello. Hello, lolo. Doon sa tapat ni mama. Tita. Oh. Bye-bye. Bye. Dali. Dali na, dali na. Babay ka na. Hello, hello. Hello, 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 hello. Lolo. Ayun si Lolo, oh. Lolo. Ba? Hello, Lolo. Dali, Lolo. Dali na, hello, Lolo. Lolo. Papa. Hello. Sayo mo, Papa. Samba. Bilis. Uy, ito yung si Papa mo. Sayo mo, Papa. Samba. Samba. Gising mo. Sayo mo si Papa. Papa. Samba. Uy. Lolo. Ayan si Lolo, oh. Hello, Lolo. Hello, ikaw, hello. Uy. Hello, Lolo. Hello, ikaw kay Lolo. Ulit yun. Uy. Saan ka ba pupunta? Oh, andyan na ako. Kita dali. Gising, Papa! Sayo mo si Papa mo. Papa. Dito. Iniwan niya yung pamaypay, oh. 1, 2. 1. Aray! Aray ko! Bad! Lambot na ng pamaypay. Iyak si Tita. Iyak si Tita. Iyak. Iyak. De. Sayo si Papa mo. Papa! Samba. Sayo si Papa. Sayo si Papa mo. Dali. Samba. Gisingin mo. Hindi po may pegay Tita. Kay pepayan kita. Akin na. Kapay-pay. Ay, papunta ka dito.